Бо форум үезинде бистер ам мастер-классты эрттирип турар-дыр бис. Ийе, эрттирер чүүлүвүс болза бо ужар бөрттээр. Тывалар ам чүү дээр ийик бис? Кижиниң каазы бөргүнде, курунда, идиинде. Кижиниң бөргү, куру, идии эки чорда, ам черле эки боор чүү-даа чүүл. Ынчап кээрге ам бо ужар бөрт дээрге ам тыва бөрттерниң бир хевири бооп турар. Мону бо мээң холумда болза бо анаа чалыы аныяк уругнуң кедер бөргү бооп турар. Ындыг. Ам кылыр чүүлдерин ам көргүзүп бээр мен. Ам аңаа херек чүүлдер дээрге фетр болур, ындыг. Фетрге бо майыкты шыйып аар бис, бо дээрге бо мурнунга турар ужар чалгыны ышкаш бөргү бо бооп турар аан. Так, мону торгу-биле, кандыг торгу шилип алган силер, ооң-биле сырып аар аан. Сырыырда ам бо көрүп тур бис, бо ам чаа даарап бар чыдар бөрт-түр. Бо даараныр машинаның ол бир базымынга ынчалдыр 1 сантиметр хире кылдыр долгандыр ынчалдыр сырып аар. Бо ону ам канчаалын даараар дээр болза, баштайында ынчаан тудуштур даарааштың, 5 хире сантиметрни салгаш, ынчалдыр даараптар. Даарапкан соонда аңдарыпкаштың, бо мындыг суттаашты ол хендир кырындан, даарап каан хендир кырындан ынчалдыр даарап аарын. Ол болур. Ооң соонда бо бархат. Ону база быжып аар бис, ону быжарда салгаштың, яап-ла ам 1 хире сантиметр, бо талазынга болза 1 сантиметрни немеп аар бис, адаанче болза 4 сантиметрни. Мен мында ам иштин даарап аан мен, иштинге ам ишти база турар чүве дийин. Эки хере тырткаштың даарап аарга, бо уже дорт эски боор. 17-ден 19-ка чедир бо выставка шак-ла ынчалдыр турар. Мастер-класстар база хүннүң эртип турар. Эртен база, бөгүн бис ам бөрт мастер-классын эрттирдивис. Эртен ам бо уруглар чавага дээш өске мастер-класстарны база эрттирер. На мастер-классе показывали, как шить национальную шапку и какие материалы используются.